សួស្តីបងអូនសួស្តីអូអូនណាយកអាម៉ូតថ្មីថ្មីនេះមកដាក់ឡើងនេះវាដាក់ព្រួយព្រួយនេះມັນមើលចូលទៅឃើញនេះនេះថ្ងៃនេះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមកឲ្យបងប្អូនមើលចាពីមាសពេជ្រច្រឡំមាសមកបងប្អូនមើលពីពេជ្រដែលយើងទំតែចូលស្តុកថ្មីថ្មីណាបងប្អូនណាបងហេងហេងហេងហេងខែថ្មីអូបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអើយនិយាយទៅបានចូលសុកច្រើនមែនតើបងប្អូនណាចាឥឡូវមកមើលទាំងអស់គ្នាណាគ្រឿងពេជ្រយើងគឺចូលសុកច្រើនមែនតើថ្ងៃនេះខ្ញុំមកឲ្យមើលឈុតស្វារីដែលទៅតែចូលសុកថ្មីថ្មីហើយយើងទំតែដាំរួចថ្មីថ្មីបងប្អូនណាចា៎នេះនេះសាច់តែម្ដងចាបងប្អូនអូយស្អាតខ្លាំងហើយស្អាតខ្លាំងខ្លាំងណាបងប្អូនណាចា៎អមុតអត់មានកង្វល់ទេអមុតទំចូលព្រួយព្រួយតែនឹងអត់មានកង្វល់កាន់តែស្អាតហើយចាចាអរគុណច្រើនចាយទៅហែកឋិនសបាយទេសបាយបងសបាយអត់ដឹងបងដឹងប្អូនណាអធិស្ឋៃសបាយព្រោះខ្ញុំមិនដែរខ្ញុំមិនដែរហែកឋិនផងនិយាយទៅលើកទី1ហ្មងណាលើកទី1ហ្មងចាយសេរ៉ូមពោះធំអីសុំអីសេរ៉ូមថាថ្មីជូនពោះហេងហេងចាបងហេងហេងចាអីមិនឥឡូវអត់សូវឃើញ live អញ្ចឹងនិយាយទៅប៉ុន្មានថ្ងៃនេះអត់សូវបាន live ឯងក្មួយព្រោះអី level ឡោះឥឡូវទំតា live អញ្ចឹងណានេះឥឡូវទៅអាវនេះមកលោគ្រឿងពេជ្រអត់សូវឃើញស្អាតសោះថាប្រងមកលោគ្រឿងពេជ្រថ្មីៗនេះទំចូល stock ថ្មីថ្មីឲ្យបងប្អូនមើលនេះជំរាបសួរចាជំរាបសួរបងប្អូនចាគុនច្រើនឥឡូវមកឡាយឥឡូវមកឡាយជូនបងប្អូនអត់មានបញ្ជី128បងតាំងបើព្រឹកកម្មកតិអត់អត់ផងអូនអត់មានអត់មានរើសអីទេណាចានេះសំណប់ចិត្តទាំងអស់គ្នាណាឥឡូវនេះគឺឈុតស្វារីទៅតែចូលស្តុកស្អាតស្អាតមែនតើចាឈុតស្វារីទៅតែចូលស្តុកនេះបងប្អូនចានិយាយរួមទៅមួយរយៈនេះគឺចូលឈុតស្វារីស្អាតស្អាតមែនតើបងប្អូនណាចាហេងហេងខែថ្មីចាបងហេងហេងដូចគ្នាបងហេងហេងខែថ្មីដូចគ្នាឥឡូវហេងហេងខែថ្មីហើយដើមខែឡាយគ្រឿងមាសគ្រឿងពេជ្រឲ្យបងប្អូនមើលហ្មងតែអ្វីដែលសំខាន់បំផុតហ្នឹងសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់បានពេជ្រសុតសុតចាគាត់អាចអញ្ជើញមកមើលដល់ហាងតបតបបានណាសំណប់ចិត្តណាចាអាចអញ្ជើញមកមើលដល់ហាងតបតបបានណាចានេះនិយាយរួមទៅគឺឈុតពេជ្រដែលទំតែចូលស្តុកស្អាតស្អាតមែនតែនចាស្វារីពីព្រួយគេរដូវនេះគឺជារដូវដែលមានកម្មវិធីបុណ្យទានការសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់បានឈុតស្វារីបែបឈូតឈូតខ្លាំងខ្លាំងចាហាងយើងចូលច្រើនមែនតែនអ្នកដែលគាត់គិតថាគាត់ចង់នៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងគាត់ចង់លេចធ្លោស្អាតខ្លាំងខ្លាំងអញ្ចឹងអូខេចាជាមួយនឹងគ្រឿងពេជ្រផនយើងនេះទំតែចូលស្តុកថ្មីថ្មីណាសំណប់ចិត្តណាចាគ្រឿងពេជ្រទំតែចូលស្តុកថ្មីថ្មីស្អាតស្អាតមែនតែនណាសំណប់ចិត្តចានេះឥឡូវយើងមកមើលហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាចង់ដឹងពីតម្លៃអត់ចាអានេះឈុតវានៅណានេះ
do đầm lấy chà chà bông con ạ kìa miền bông miền miếng bay chi miền nát bóng chà miếng bay chi miền chắc nhóm ai mà mơ khưởng bạch chà để tơ tẩy châu stock thamay thamay à lời chút đi chiêng đập mơn nó bông con chà một thamay tài mà đón đi một nít chiêng đập mơn là lè chà đi miền nợ xài có chà miền chùm mùi nó còn đây chà miền chùm mùi nắng chừng chiến miên cho mùi nắng sải đầy chút nít chiêng đập mờn chất mà phây mờn nát bóng vốn nghĩa yes, xa tên tên chà nhạc đi quật trong ban chút nít chá bóng ôn ai mà mới đó hàng to to bán chà dây luôn tới nhạc đi quật trong ban thưởng xa rê để tôi phải cho stock mấy mấy xa xa á trong bóng ôn ai mà mới đó hàng to to ban bóng ôn à chà chà ta miếng cà lô ngày nay mình chi pi rồi pi bông ổn chà pi rồi pi hay năng mà rồi càng buồn chà chà xong tôi được sắp môi y bông mà xong sủa sủa mấy bông bông ơi ổn lơ sần xong lôi sần chà bông chà à con tràn chà hình hình được kia bông chà hình hình được kia à lấy dùng mà mơ mốt để tự tự cho stock hay năng mốt để ở đi sản mây trăm hàng phân dưỡng chà bông ôn khơi nhé chà đi cư chìa phục hết một để tơm tại chỗ tổng áp tạm đón là bông ôn chà nè khơi nhé chà chốt ní chà bột chốt nhẹ nhông mở tờ lại mà chốt ní chiên đập mơn bông ôn nè chà hay là lỡ ní cư dương mình thầm tờ mơ một năng tế mình thầm tờ mơ chốt năng tế cứ bông ôn ọc ní ai mà mơ cho mùi nắng chốt thamay thamay bị trăm hàng dược bàn hết ấy bằng nhông mở ngày ní nhông phải nhập lại thường bạch ai bông ôn mơ tiền nhông mà toàn ăn thơ khuôn ấy xa đây bông ôn tam thập bất chốt ở bạch ông ní cứ dương thơ khuôn xa cha dương tẹo cho mùi nâng ai rô ấy xa xa bằng chương lô tôi khuyên khưởng bạch xa xa tàn đồn và tay nhông phải nhập ai bông ôn mơ đảm bây ấy kê bông ôn cha nè một chô tràn một chô tràn mình tên cha ní bàn hai tháp bạch đập mơn ắt vô lấy bong ắt vô bong trong này thầm mạch chẳng nhóm chẳng chỉ biết chút bong phong ở kia tha mùi chút ní chiêng đập mơn là bong nè chà mà chút ní đập bong bảy mơn là bong ná miên ở còn đây mùi xài đây mùi hay nâng cầu vợ mù mà cú hay nâng chỉ chiên mùi hay nâng xài co mùi bong phong ở kia mùi chút ní đập bong bảy mơn là chiêng chà mà chút ní hát chà chẳng bong phong ai mà mơ đo hàng to bán hay chịu xét sự nghiệp này để quan trọng tinh thưởng phải pha rê để tôi phải cho stock sa nó bông ôn trà ta là lấy nhóm xôm ở do tục sấn trà hay to mà tiết bông ôn trà dương mơ cho mùi đằng màu thamay bằng thay tiệt ní cứ chìa vào phép và rê đam bạch thamay để tơ tới châu stock thamay thamay cái đáy nó bông ôn ở nghĩa trà nẹ đại quân sẽ lãnh thường bạch bông ôn trong ban bạch sốt kho mà chi có ban bông ôn trong ban bạch ở chi o e cái dương miền lũ chẳng nhóm xôm biệt thiệp trà sai con bách để nơi nâng màn càng dương này của công ta bằng hai chung mong ổn ạc nên lý trà sai con mùi sai lý miên đầm lấy trà ở pram mơn buôn bóng buôn rồi sai sao đó là chân sai con mùi sai pram mơn là chiên mong ổn á bằng tay bởi xin chỉ không cạn này đại bóng ổn trong bán trà thẻ thật chối thẻ mơn dương tục lôi hổ si đưa một người dương tục lôi phở phé ok sai con mùi sai lý bóng ổn ai đâm chia bộ phết bách chi ở ế tại lại thầm tại chiên phi mơn là tỷ vì mơ phẩm qua con là trên tiền chân dương cho nên ban kẹt đà chân đưa nhóm chuẩn bị chút bóng ổn ọc nghĩa hàng dưỡng bạch sụp ở bạch sụp thoa mà chiếc miên tra làm trà còn tái bạch chị ở ế dương tâm tà non châu mà có đôi chiếc tâm tà đủ chân sẽ mẹp nhẹ để quạt trong ban xoare thông thông bạc quyên quyến chân quạt ai mà mơ đo hàng bạch đà nà tri to tạm đó chân nên nhóm xong chuẩn bị bạc tha dương đồng rời tám à tệ thị trôn có đôi chiếc đồng rời tám tịp xà nét đại quát trong ban chi phục hết bạch sốt thôi mà chi đại kê chị rõ cứ dương miến cha mực sai ní pram mơn là chuyện văn tai bớt xanh bông ôn cái thay chéo mực sai thèm mơn nó hiển khai à chân dương trong tục lôi hồ xí chân nét đại quát trong ban tục lôi hồ xí bông ôn phở chỉ bạch chi ở ế ok mực sai ní thầm tại chiêng pi mơn thì chân dương trên đánh ban là hô tự đo chiêng pi mơn là cái dương bẹt bạch ban được nhỉ văn tai bông ôn nhưng xông cho miệng mùi tiệp nét đại quát trong ban bạch sốt sốt là ó cha trong ban nét lụa đại quát giấy chỗ ban lo hai môi bên tiết cứ dương giấy prap à để chốn trăng trăng tạm đón chà bạch chị ở e cứ dương phẹp thật bạch chị ở e bạch sốt thoa mà chip chị rốt cứ dương phẹp thật bạch sốt thoa mà chip chị rốt chẳng ca hồ xí đầm rỡ ao bom ốn chà ở đầm rỡ ao hàng dương cứ phẹp trăng trăng tạm đón chà bong mình xong tê ôn rồi bong ập lôi cha bong ao cả miên lôi xong mai bong bây giờ bong chiên bạch ở đâu mốt hát chú đừng bay tệ rồi bong
bông đôi bông bông cắt nó được bay phía rồi bông sẽ phải thử bông chẳng bông bông ở kia lấy dương mơ cho mùi nâng xài co một xài ni hái chiên pram mơn đà lá lấy ni xông ba bằng hai chun cho mùi nâng xài co xoa rê một mây cha bằng hai tiết bông ôn á cha tèn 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 cha sát sát đừng tèn bông ôn ở kia nè ôi khuyên khăn bỏ nghe.